Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army torfóttu kessú beci hoile beci zoruri hotá hoide asé, yián to solodde thaimor uore, halotor uore. Onoráttu fúnon sa hás gorí ore, añí onorár muttú kessú hotá highlight goríyum. Yar baade zibá niki ARO hoiyóre uggwá Rohingyar hátiyar dóre e party asé, Bangladecor mazé gunda gurdi hoiyóre dhoilla bodhoilla nam ókkol neilai de dahá za. Íbar babote kessú endilla hóbor duñrer gotá háliya, onorár muttú añí daháire. Te yiánor babote beci bái ende sual goródde dahá zar, onorá zetará zainto sódde asé, social media zene lekí endilla onorá zanaiyum. Te aziya tarík óilde 3 tarík May 2026, aziya din óilde roibar. Te ARSA torfóttu ziín niki kessú zoruri information ókkol zanai de asé, íinor mazé foila cúruttu zibá niki ARSAr hotá hoibar ejazot asé de Sheikh Burhan sáb asé, tañí torfóttu hoiyé de mutabek fura duniyare mukhateb gorí ore hoiyé de, zibá niki Rohingya koum asé de asé, íba aziya 70 bosór, 75 bosór hañsé zulum hái aiyé de endilla uggwá Rohingya koum. Te endilla beca beci zulum hái de yiánolla buli ore Rohingyar nojuwan ókkol, yar baade janab muhtaram Hafez Ataullah Bammar jununi ódda nize baze Arkanor mazé lamiyóre kurbani gorí ore endilla gorí ore boinné de endilla uggwá tonzim. Ar yiánolla buli ar fura Rohingya koumore yó, ita ARSAre muhabbot goródde, hemayet goródde yiánolla buli ore íbar torfóttu cúkuriya goijjé de fúna giyé. Yar baade endilla aró sáñte sáñte ére zedún niki ARSAr mazé nojuwan ókkol asé de asé házar házar, zetará niki nizor maa baf ókkole nizor koumor azadilla buli ore endilla Arkanor mazé kurbani de félai de endilla, ítarare wokof goijjé de endilla fuain ókkol en hoiyé hoiyé de dahá giyé. Ére aró bout kessú hotá hoiyé ba, enolla añí bekkún highlight no gorí zoruri gín hoidde. Te ar yar baade ARSA hoódde tonzim íba endilla Bangladecor hoó, yáto duniyar ze honó hóraf party loiyóre afosor mazé honó kisimor connection nái. Buijjó né, honó link nái, yián íbaye sáf gorí ore hoiyé, onorá ín kiyólla hoiyé, onorá hoi faro. Yián to solodde thaimor mazé kessú gunda ókkole, zetará niki Rohingya koumor cánti no sa, Rohingya koumor ocánti sa, ar Rohingya koumor hókolla uggwá mehénnot goródde tonzim asé, íbar nam hóraf goríbolla kucíc gorér, endilla kessú thiañ fuicá loiyóre endilla social media mazé ítarar namoré hóraf goríbolla kucíc gorér, ARSA endilla, ARSA endilla, ARSA loi folana loi link asé, dosana loi link asé, hoi hoiyóre. Te iínolla buli ore íbaye nam no dóille entu sáf gorí ore buzá za. Buijjó né? Te yar baade íbar torfóttu hotá yiáno hoiyé de, ziín niki íba ARSA hoódde tonzim asé, íba janab muhtaram Hafez Ataullah Bammar jununir tonzim no. Íba endilla Ustad Khaledor, yar baade endilla zetará asé re ítará no, íba ARSA hoódde íba fura Rohingya koumor tonzim hoiyóre íbar torfóttu ére hotá hoiyé de mutabek zana giyé. Yar baade aró ziín niki Rohingyar youth nojuwan ókkol asé de asé, ítarare yó íbar torfóttu kessú hotá hoiyé de asé highlight gorí ore, yani Rohingyar nojuwan ókkole zendilla niki mehénnot goródde asé ya endilla awaz tulíbolla duniyar muntu, yar baade endilla ítarare dawot ó diyé moidanor mazé zaiyóre nizor koumor azadilla ham goríbolla buli ore, yar baade aró sáñte sáñte endilla Rohingyar ziín niki leader, activist ókkol asé de asé, ítarare yó endilla Rohingya koumor ziín niki moidanor mazé nojuwan ókkol asé de asé. Yar baade aró Bangladecor mazé, Bangladec Rohingya refugee camp or mazé ziín niki Mog Bahini namor Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara hoi faro ehón ek lomboror mafia fura Asian decor mazé nicá dabair, mani ítara business gorédde. Endilla Bangladecor mazé yó ar especially Rohingya refugee camp or mazé yó endilla kessú gunda ókkolore endilla nicá dabai ókkolore supply goráiyore settle gorí diyóre, ziín niki Rohingya koumore ocánti goríbolla buli ore kucíc gorédde asé. Íbar torfóttu mani clear gorí ore hoiyé de asé, buijjó né? Te ehón ar hondilla halot ókkol soledde dekór, dhoilla bodhoilla gunda ókkole Bangladecor mazé Rohingyare leader dawa gorér, activist dawa gorér, yar baade bodhoilla bodhoilla honókiyóre nam no dórir, buijjó né? Toi bout kessú hotá hoiyé de asé, íba clear gorí no hoileyó. Toi hár íka no zair. Toi íinor babote íbar torfóttu hoiyé de endilla e mutabek zana giyé. Yar baade Rohingya koumor dhoilla bodhoilla namor ziín niki hátiyar dóre party ókkol ziín niki asé de asé, ítarare yó Arkanor mazé lamiyóre zendilla niki ARSA ye Rohingya koumor azadilla mehénnot gorédde asé, endilla gorí ore mili zuli ore ducmon loi mukabela gorí ore nizor koumor azadire hásil goríbolla buli ore tañí torfóttu dawot diyé de mutabek ére video íba mutabek zana giyé. Yar baade aró Sheikh Burhan sábor torfóttu especially zibá niki Bangladecor ehón zibá Prime Minister asé de asé, Tarikur Rahman, tañr hañsé yó beca beci cúkuriya goijjé de zana giyé, kiyólla tarár decór mazé 1 miliyonor uore uore Rohingya koumoré ítara sahara diyé, tákibolla moka diyé, ítarare endilla háiddo wagera dhoilla bodhoilla ziníki de asé yíanolla bóliyoré. Toi yar baade ziín niki Mog bangi namor Mog terrorist ókkol asé de asé, buijjó né? Fura Asian decór mazé ehón ek name mochúr. Ítara fura duniya, fura Asian decór mazé nicár dabai ókkol supply gorédde, billion billion thiañr Bormar hókumote yó dórer, fottí din fottí din Bangladecór border guard fulic ókkole yó dóredde, onora dekór. Ítara yó endilla Bangladecór mazé ziín niki endilla nicár dabai ókkol zaga baza mazé supply goríyore endilla gunda ókkolore thík gorí diyé de ziín niki asé de asé. Toi íinor mani ki nohó, fanor mazé noforibálla yó tañí torfóttu mana goijjé de, en e motabe zana giyé. Toi hoito sadin hoilé bái, inol beci asé. Te onoráre añí dóri lamba goríyore nohoir. Te ar hotá yiánoré sáf goríyore, clear goríyore hoiyé de asé, añí onoráre foila cúruttu hoilam. Ítara endilla ARSA hoódde tonzim ibá loiyóre duniyar honó hátiyar dóriya party, yáto honó hóraf party loiyóre afosor mazé honó kisimor connection nái ítara. Buijjó niya? Toi kiyólla hoilé kessú maincé endilla ARSAr ziyán niki ekkán sáf sutára nam asé de asé, image asé de asé, yiánoré hóraf goríbolla buliyóre, foñsaibólla buliyóre kucíc gorédde asé, honó hálotor mazé ítara iín foñsai nofaribó, kiyólla ítara ham yián nogoré de hoódde hoilé. Kiyólla ítara, especially Mogor kessú media asé, ítara bar bar propaganda ókkol neela ARSAr hóraf nam banai, noó yián, Bangladecór mazé ze honó ekkán mamala óibo, gunda ókkolor nam uddún hoilé ARSAr uore tuli de, ARA de, ARSU, yáto oinno ze honó partyr mamala óileyo ARSAr bazaiyóre tuli de. Buijjó né? Endilla aró sáñte sáñte kessú endilla Mog bagi ókkolor nicár dabai loi loiyóre, Mog bagir hémayotdar ókkol kessú endilla zodi Bangladecór mazé asé, refugee campor mazé asé. Toi ítara endilla propaganda ókkol goríbolla buliyóre kucíc goré de asé. Toi ídore íbar torfóttu sáf goríyore inkar goijjé de endilla zana giyé. Toi íba hotá beci hoiyé de asé, íbar video íba guñça fúnodde hoilé onora sáf goríyore onora fúni faribá. Toi onoráre eçé ziín niki añí hotá hoiyé de asé, añí dui ekbar fúnilam, fúni bade ziín yad asé, iín onoráre hoiyí, aró bout kessú asé ódode yad, lekin zorurot no de iín onoráre nohoibá, buijjó niya? Toi íba er hotár murad óilde, Rohingyar activist óite, Rohingyar youth ókkol óite, Rohingyar hátiyar dóriya ókkol óite, bekkúnoré dawot diyé de, dahá giyé mili zuli Rohingya koumor azadilla ham goríbolla. Ar Allaye ítararé házar házar fouc ókkol muháiya gorí diyé Arkanor mazé, ARSA tonzim hoódde íbar mazé. Te endilla hár ek tokka tokka mazé ítara ham gorí fare de Rohingya koumor azadilla buliyóre endilla asé íba yiáno hoiyé de eçé fúna giyé. Te yar baade dusra hóbor ziyán asé, yián óilde goto haliya dóra beca beci social media mazé viral óiye de dahá zar, especially Rohingyar WhatsApp group or mazé yó. Toi bout bái inde sual goródde dahá zar WhatsApp mazé di diyóre, te añí sidá eçé hámica hóbor hóbori hoiyé de eçé hóboror last ot onorare buzái dir. Endilla Bangladesh Rohingya refugee camp or mazé zibá niki ARO hoiyóre uggwá party asé, zibáre lamba mazé Arakan Rohingya Organization hoiyóre hoó. Zibár leader, commander óilde zibá niki Abdul Halim hoó de íte. Te Abdul Halim hoó de íte loiyóre endilla Bangladecór zibá niki APBN fulic asé de asé, ítarar kessú member ókkol miliyóre Bangladesh Rohingya refugee camp or mazé ziyán niki Camp 7 hoó de asé, 7 lomboror ziyán camp asé de asé, yíanor mazé endilla ítara fottí mace mace endilla ziín niki duandara bicede manúic ókkol asé, ítarattú matá gona 10,000 thiañ dóre thiañ usúl goré ítara. Buijjó niya? Toi ar hóbor yíanoré Bangladecór endilla uggwá 24 Cox's Bazar news hoiyóre asé de asé, íbar mazé lekí diyé endilla dahá giyé. Toi endilla ziyán niki Camp 7 hoiyóre asé de asé, yíanor mazé ziín niki Rohingya ókkol táke de asé, ítarar torfóttu hoódde motabek endilla Bangladecór endilla APBN fulicor kessú member ókkol endilla eçé ziín niki nicár dabai bicede asé, gaza yabar dabai bicede asé, ítarattú óite ar duainna ókkolottu óite matá gona bóle endilla, yáni, thiañ usúl goré 10,000 thiañ dóre. Buijjó niya? Toi iín ítara eçé hoiyé de dahá giyé. Te háir zibá niki Abdul Halim hoó de asé, ARA r commander, ARO, ARO, buijjó né? Ítare yar ageyó already Bangladecór hókumotor torfóttu dóijjil de asé, onora ziyán foto dekódde asé, APBN fulice dóriyóre foto mari social media tuli dil diya, buijjó né? Toi ítar ziín niki activity ókkol asé de asé, hóraf dhoilla bodoilla crime ókkol, Rohingya refugee camp 7 hoódde yíanor mazé sole. Te etolla bóliyóre zaga íinor mazé táke de ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla Bangladecór hókumotor hañsé dorhás gorédde. Te zibá Abdul Halim hoódde asé, ítare yar age already ebbar dóri liyó, ódode ítare eri di félaiyé. Buijjó né? Te ódode íte ziín niki ham goré de asé, dhoilla bodoilla jurum ókkol. Te etolla bóliyóre Bangladecór hókumotor hañsé Rohingya ókkolor torfóttu dorhás gorédde, Iínor uore ziín niki hálot ókkol solodde, kraim ókkol, zurum ókkol goródde, iínor uore investigation, tahakikat goríbolla bála goríyore. Yar baade ar ítara ziín niki golot, mani pawaror estemal goródde asé kessú Bangladecor hókumotor dói miliyore, ziín hókumotor ofisar ókkol, iínore bondó goríbolla buliyore dorhás gorér. Yar baade éçe mani ki nohó, ziín niki sefti sikiuriti asé de asé, yar baade cánti amanore mani wapes kaim goríbolla buliyore, Rohingya ókkole endilla cántir sáñte toitta ziín niki éçe zindigi guzaredde asé, endilla faribólla buliyore dorhás gorédde endilla hoiyore, zibá niki midiya asé de asé, yani 24 Cox's Bazar News hoiyore, ibár mazé lekké de motafe zana giyé. Te hér acá gorí onora buzí faijjó bái, enol onora aksoriyot bec Rohingya koum hoi faro. Bangladec Rohingya refugee camp hoddé yián ehón hondilla ekkán hóraf zaga boni giyé gán hoilé sirif bái enol, añí honíkkar bonnai gorí diyum, añí nize Rohingya, añí nizor family gán guccí óile táki ótode, ar bekkúnore honó añí hóraf hoiddé no saiyó. Beci ocántir hotá óilde ki hó farone, Mog bái namor Mog terrorist ókkolor zeggún niki nicár dabai asé, zeto kisimor, buijjó niya? Mongduttu dhoilla bodoilla zaillar no ókkol, zaillar bot ókkolore estemal gorí baade éçe Rohingya zaille asé, Bangla zaille asé, buijjó niya? Toi Mongdure kule hudun ótode ehón bocóti gorédde endilla Rohingya asé, añí bekkúnore hoiddé no, ziín niki Mog bái loiyore miliyore ham gorédde onora hoi faro, moloi mosóitta tarár dhoilla endilla beca beci asé. Bormar kintu Bangladecor kule fargara, Bangladecor kultu Rohingya refugee campot, fura Bangladecot eri agagura. Toi Rohingya refugee campot nozor di saá den hoilé bái enol, en ekkán Allar din nái, Rohingyar hoicca fuain, gura fuain, bura manúic, moloir namot, mastoror namot, awamor namot, maiyafuainor dua, buijjó niya? Nicá daba ókkol loiliyore Bangladecor APBn fulice no dóre de endilla thaim nái. Aziya dinor mazé uggwá uggwá gura fua, 10, 12, 13 bosór, 14, 15 bosór zobodiya, buijjó né? 2000 hañsé hañsé nicá dabai loiyore dóriyore Bangladecor midiyar mazé video sáñte tule de dahá zar. Buijjó niya? Ebe foittó din, foittó din refugee campot dórer, Bangladecor rastattú ek zagattú ar zagat loi de endilla iye barbar dórer. Buijjó niya? Toi iín bekkúnor gujja mafiya óilde Mog bagi estemal gorédde hare, Bangladecitta de Rohingya koumore. Buijjó né? Faida hone hamar ótode, Mog bagi ókkole hamar. Buijjó niya? Mog bagi ókkole untú toiyar gorér. Iínore zaga baza mazé supply goráibolla buliyore Rohingya de Mog bagi, mani Bangladecittare estemal gorér. Dóra háile ótode Rohingya de Bangladecitta har, ótode Mog bagi ókkol nite nite faida mazé táke de dahá zar. Toi háir, añára Rohingya koume adde Bangladecitta kessú, ziín niki Cox's Bazaror Lamta mazé asé specially, buijjó né? Te Mog bagir ham añára ítara gorí diya, buijjó niya? Te faro den hoilé bazi ól iín bondó goró, ar yar baade ar kessú dalali, ó ma, dalalir hotá no hoiyó na. Fottí blok blokor mazé hodún dalal luwa faiba bisar sora. Ar zeto kisimor kraim ókkol soledde asé, dalali hoó, nicár dabai hoó, iínor mazé, ziín niki head mazé, adde side mazé, ki ki mazé hudún soler hoódde asé Bangladecor mazé, cótkara 90% itará yó camil asé ódode. 10% bála yó asé, hóraf hoiddé no sai bekkúnore, 10% bála yó asé, ere 90% itará yó ciyar asé, head mazé, side mazé. Itará head mazé adde side mazé ókkolor nozorottú honó hálate honó basi no fare. Buijjó né, ziín niki bizara gorédde asé. Buijjó né? Te uitará commission fadde no hoilé head mazé, side mazé, APBn fulic dhoilla bodoilla. Buijjó né? Te itará e no ruke. Te bazi ól endilla gorát tákiba de né, zindigi endilla zaiboi de né. Buijjó né? Zindigi Rohingya koumor hálot endilla zaiboi de né. Ar yar baade ar kessú lekáfora, elóm fori baade ódode Mog bagi ókkolor, baade Bormar tabbegiri gorédde dahá zar Bangladecóttu táiyore zaga refugee campot. Buijjó né? Rohingya koumor afosor mazé, nozdikor mazé, Rohingya koumor bálai ó, burai ó, ze honó ekkán minitor, sekendor information sekende Mog bagir hañsé, Mogor midiyar mazé foóñsi diyo dahá za. E Rohingya koume no goille hone gorér? Buijjó niya? Taher bái enol. Nizor koumor azadilla buli, nizor koumor future bála goríbolla buliyore kucíc goró. Buijjó né? Ehónor báfor, fet falibar báfor, tuáñr anewala generation ziín tuáñr fuziyan asé, ítarar hon hálot, íinor báfa no báfor. Aziya Mog koume báfer. Buijjó né? Tará báfer de tolla buli aziya tará hon hálotor mazé asé, añára Rohingya koum hon hálotot así só. Aziya Moge tabbegiri, dalali giri, dhoilla bodoilla íin no goré. Rohingya koume ká, honó ekkán fara mazé uggwá ek farattú arek farattú beraitó aiyé de ítarar uddá dóra dór. Oinno decóttu, mesal dóro, Malaysiattú, Bangladecóttu, Indiattú zodi nizor farat górot zadde hoilé Moge honó Bormaiye hoi no fare. Ín tabbegiri hone gorór, ódor Rohingya koume gorór. Buijjó né? Yade ínor hotá bad do. Ekkán ceruwa, ceruwa, buijjó niya? Ekkán céruwar mazé sóan háttán fara asé, e farar manúic o farar mazé raitta zaiyóre zodi, mane táki den hoilé, íinor uddá lagai diyóre tuáñra koumoré duk diya bor. Buijjó né? E hone goródde bekkún Rohingya koumor tabahi borbadi, Rohingya koume gorídde ki sirif Mog Bormar loiyóre gom bonibolla buliyóre, ó tarár kessú háñddi keñça háibolla buliyóre, túra kessú taráttu faibolla buliyóre, nizor koumoré nize tabá gorí feli diya. Buijjó né? Allaré ki zuab diba báfiyo? Buijjó né? Aziya Rohingya koumor hálot endilla óiye de, Rohingya zoriya hoó de.